Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Коронавирусы рынчынтӕ куыд фылдӕр кӕнынц, афтӕ фылдӕр адӕмы сгарынц компьютерон томографийӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрвылбон дӕр анализтӕ исы доны гъӕдӕн. Коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ чи не ххӕст кӕна, уыдон иваргонд цӕудзысты. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Галуанты Людмилӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕндзысты райсом дыууындыккӕгӕм октябры. Актрисӕ ӕмӕ поэтессӕйӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъӕн уыдзӕн Паддзахадон драмон театры боны 12 сахатыл. 13 сахатыл та Централон фӕзуаты райдайдзӕн фыдохы митинг. Галуанты Людмилӕ бавӕрдзысты национ пантеоны. Стӕй фондзаздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат, Хъӕрӕсе-Черкесы сгуыхт артисткӕ, поэтесса, ӕхсӕнадон архайӕг, адӕмон ныхасы уӕнг, парламенты фыццаг ӕрсидты депутат Галуанты Людмилӕ. Галуанты Людмилӕ уыд хорз адӕймаг, кӕстӕр фӕлтӕр актертӕн цӕвиттойнаг ӕмӕ хорз ӕмгар. Фыццагдӕр лӕг куы ахъуыды кӕны Нали, уӕд ӕй тыххӕй уыдзӕн дзурын. Махыл сахуыр стӕм, кӕд фӕстаг цалдӕр мӕйы уыди хӕдзары рынчынӕй, уӕддӕр сахуыр стӕм, что удгас у немӕ, ӕмӕ йӕ алхатт дӕр фарста уыди, куыд сты театры саразут, сархайут. Куыд артист, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм артист мах фесӕфтам. Ӕмӕ зӕгъдзыстӕм афтӕ, ӕмӕ театр се бындурыл лӕууыд. Хӕусы бындуртӕй иу у Галуанты Люда. Куыд адӕймаг афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ Люда нӕдӕр фӕстӕмӕ искӕмӕ сдзырдта, нӕдӕр карз ныхас искӕмӕ загъта. Галуанты Люда зындгонд у куыд актрисӕ, афтӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд поэтессӕ дӕр. Йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтыл конд ӕрцыд бирӕ зарджытӕ ӕмӕ адӕмӕн уарзон систы канд Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма уӕйыдтийӕ дӕр. Мӕ тохвӕллад адӕм, мӕ чысыл Ирыстон, уӕ амонд, уӕ цардыл мӕ сагъӕс, мӕ тох. Куы фехъусын иунӕг ӕфхӕрд дӕр уӕ номыл, мӕ зӕрдӕ мӕ риуы ныккӕны уӕд богъ. Галуанты Людмила адӕмы зӕрдӕты фылдӕр баззайдзӕн куыд курдиатджын актрисӕ, афтӕ. Цы рольтӕ сыххӕст кодта, уыдонӕй йын иуыл ирддӕр уыд спектакль «Ныййарӕджы кадӕг-ы» мады роль. Ацы спектакль фыццаг хатт сценӕйыл сӕвӕрдта Хъайырты Владимир. Людмила уым сӕйраг ролы ахъазыд хӕрзӕвзонг чызгӕй. Дыккаг режиссер та уыд Анатолий Азаревич. Актрисӕйыл уӕд ӕххӕст кодта фӕндзай азы. Ӕртыккаг режиссер Дзуццаты Тамерлан 2015 азы сӕвӕрдта ацы спектакль ӕмӕ уым дӕр сӕйраг ролы ахъазыд Галуанты Людмила, уӕд актрисӕйыл цыд 80 азы. Пьесӕ звӕрмӕ куы хъавыдтӕн, уӕддӕр ӕрмӕстдӕр иу зӕрдӕ кӕд Люда хъазалат, кӕннод ӕз звӕрмӕ нӕ хъавыдтӕн. Ӕмӕ Джушы хорзӕх райстон ӕз, мӕм сразы и. Мӕм загъта, афтӕ уой ахъаззӕнӕй. Ӕмӕ йӕхӕдӕг стӕй федтат, куыд ӕй сарӕзта, чи йӕ сарӕзта, мӕнмӕ история ахӕм нӕ уыди, ӕмӕ иу актриса ӕртӕ хатты ахъазыди иу фӕлгонц ӕртӕ ӕнусы рӕстӕджы хӕусы иу пьесӕ ӕртӕ хатты ахъазыди ӕмӕ ӕртӕ хатты дӕр уыди тынг ӕмӕ тыхджын. Галуанты Людмилайӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъдзысты райсом дыууӕндыккӕгӕм октябры. Йӕ аивадӕн табугӕнджытӕй кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн паддзахадон драмон театрмӕ бацӕуын ӕмӕ сӕ уарзон актрисӕйы фӕстаг хатт дидинтӕй сбуц кӕнын. Фӕнды зӕгъӕн ма ӕмӕ цӕмӕй кӕмӕн йӕ бон суа, уыдон ӕрбацӕуой фӕстаг ӕмзӕгъдӕттӕ ракӕной ӕмӕ арвитӕм афтӕ уыцы бӕстӕм. Мах Людӕ хӕдзарӕй рахӕсдзыстӕм иуӕндӕс сахатыл, ме ӕрбахӕсдзыстӕм театрмӕ мӕ 12 сахатыл бонӕй уыджени гражданский панихида сценӕйыл Людӕйӕн. Сценӕйыл уымӕн ӕмӕ Люда йе сарт, йӕ уды бонтӕ радта ирон театры аивадӕн сценӕйыл. Мӕсте фыццаг сахатыл рахӕсдзыстӕм театры размӕ. Ирон культурӕйы рӕзтмӕ йӕ хайбавӕрд ӕмӕ бирӕ азты йӕ хорз куысты тыххӕй Галуанты Людмила хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ кадджын хорзӕхтӕй, уыдоны нымӕцы орден Кады нысанӕй. Социты Фатимӕ, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Коронавирусыл баст уавӕр куыд фӕкарздӕр, афтӕ фӕфылдӕр компьютерон томографи ӕмӕ рентген-кабинетты кусӕг медикты куыст. Суткӕйы дӕргъы басгарынц 100 пациенты онг. Сӕ архайд сын уыдта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. У данной пациентки есть, к сожалению, вирусная пневмония, но, к счастью, процент поражения небольшой. Небольшое затемнение, вот вы можете посмотреть в левом легком, так называемое затемнение по типу матового стекла, но процент поражения невысокий. Республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр компьютерон томографи саразын кӕй фӕхъӕуы, уыдон нымӕц дӕр. Суткӕйы дӕргъы томографи ӕмӕ рентген сисы 100 пациенты онг. КТ саразынӕн фӕхъӕуы сӕрмагонд ӕвдисӕнтӕ, пациентӕн кӕд 5-7 боны онг йӕ тӕвд хизы 38-ӕй, йӕхи взӕр хаты ӕмӕ йын зын уа улӕфын, уӕд. Эта неделя у нас самая напряженная за весь год. Понедельник у нас был самый напряженный день. 65 исследований было по КТ, 45 исследований было по рентгену. То есть в сумме два отделения посетили почти 110 человек. Эрен вот к середине недели немножко накал спал, абон нӕм КТ около 50, и рентген тоже где-то 35 человек. Фӕлӕ уӕддӕр пока еще напряженно. Офтацуская на фору назначений там приближаемся, фӕлӕ уӕддӕр фору зындӕр уыди ситуация. Пациентӕн кӕд йӕ тест ӕвӕрццаг уа, уӕддӕр уый нӕу компьютерон томографи саразыны бӕрӕггӕнӕн. Ӕмбарын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы иртасӕн профилактикон нӕу, куыд флюорография, уымӕн ӕмӕ йӕ тынтӕ адӕймаджы организмыл ӕндавынц мӕгуырауӕй. Саулохты Георгий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фаронмӕ абаргӕ ацы аз пациенттимӕ у ӕнцондӕр кусӕн. Относительно хуыздӕр у эрын уавӕр. Стӕй опыт дӕр уже наработан ис отделенийтӕн ӕмӕ дохтыртӕн иннӕтӕн мӕнӕн гыццылӕн ӕнцондӕр у эрын. Без направления нельзя делать. При незначительных, при первых же симптомах простуды бежать в КТ нет смысла. Найдет смысл. То есть он себе вред нанесет. И самое главное, первые несколько дней, если он сразу обратится, тогда повторно КТ придется делать, тоже лишнее облучение. То есть если действительно, да, вот состояние человека тяжелое, средней степени тяжести, да, надо идти в КТ. А если, ну, симптомы не очень значительные, то не стоит. Статистикӕмӕ гӕсгӕ кӕд раздӕр ацы вирусӕй фылдӕр рынчын кодтой хистӕр кары адӕм, уӕд сын ныр та рынчын кӕнынц ӕвзӕнгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр, фӕлӕ уыдон низ хӕссынц ӕнцондӕрӕй. Алы возраст дӕр нӕм ис, вся возрастная категория присутствует, сывӕллӕттӕ дӕр. Единственное, у детей легче бывает ситуация вирусной пневмонии, ӕмӕ сын хизы редко, очень редко. Так рынчын вӕййын байдайынц, тӕвд кӕнын байдайынц, фӕлӕ именно чтобы перешло в вирусную пневмонию, таких случаев не очень много. И еще есть ахӕм особенность, мы обратили внимание, рынчынтимӕ ныхас кӕнын байдайын, как правило, чаще болеют те тӕрсгӕ чи тынг кӕны, уыдон. То есть адӕймаг нормальный вӕййын байдайы, нормальный психологический состояние, уӕд ахӕмтӕ дӕр реже бывает. А наоборот, тынг куы тӕрсын байдайынц, уӕд ахӕмтӕ нӕм ӕрбахауынц. Уӕззау рынчынты компьютерон томографийы исӕн хайадмӕ ӕрбаласынц тагъд ӕххуысы машинӕйыл. Инфекцион рынчындоны чи хуыссы, уыцы рынчынты та ӕрбакӕнынц медицинон кусджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады оперативон ӕмбырды уынаффӕгонд ӕрцыд, цӕмӕй ведомствӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕной, самоизоляцийы чи ис, уыдон хӕдзары вӕййынц ӕви нӕ. Коронавирусы инфекци цӕмӕй ма парахат кӕна, уый тыххӕй ма ис цӕуынц ӕндӕр мадзӕлттӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц хӕдзары самоизоляцийы чи ис, уыцы цӕрджыты. Ахӕм уынаффӕ ист ӕрцыд ацы бонты ведомствойы оперативон штабы рабадт уагъд ӕрцыд уым. Йӕ сыххӕст кӕныны бӕрн ӕвӕрд ӕрцыд милицийы кусджытыл. 18 октябрӕй нӕ республикӕйы коронавирусы инфекци кӕй рапарахат, уый тыххӕй ист ӕрцыд карздӕр уӕлӕмхас мадзӕлттӕ. Ӕхгӕд ӕрцыдысты ахуырадон уагдӕттӕ, спортивон секцитӕ, чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ӕндӕр цинаджы хъуыддӕгтӕ. Баконд ӕрцыд маскӕтӕ дарыны режим. В соответствии с заседанием оперативного штаба по противодействию коронавирусной инфекции COVID-19 сотрудниками отдела участковых уполномоченных милиции УВД города Цхинвал совместно с участковыми врачами будут обходиться обслуживаемые административные участки с целью соблюдения гражданами режима самоизоляции. В отношении лиц, которые будут нарушать режим самоизоляции и карантина, будут приняты меры административной ответственности. Карантинон мадзӕлттӕ чи нӕ ххӕст кӕна, уыдон ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Сотрудники милиции будут проводить профилактические беседы с населением о ограничении присутствия в местах массового скопления людей. Сотрудники отдела участковых уполномоченных Проводят работу по письменному предупреждению кафе и ресторанов, плавательных бассейнов и фитнес-клубов о недопустимости функционирования. Милицийы кусджытӕ ма цӕрджытимӕ уадздзысты профилактикон беседӕтӕ, цӕмӕй ӕххӕст кӕной куыстуӕтты санитарон рекомендацитӕ. Ӕмбарынгӕнӕн куыст ма кӕндзысты ӕнахъомты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ дӕр. Милицийы кусджытӕ зилынц хӕрӕндӕттыл, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕмбӕлон уагӕвӕрдтӕ, ма исой бирӕ адӕмы. Милицийы кусджытӕ сӕ къухтӕ фыссын кӕнынц уагдӕтты хистӕртӕн, цӕмӕй уагӕвӕрд ма халой. Четхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой кусджытӕ кусынц Знауыры районы Уелит ӕмӕ уымӕ хӕстӕг хъӕутӕм цы сӕйраг фӕндаг цӕуы, уый цалцӕг кӕныныл. Цыбыр рӕстӕгмӕ аразджытӕн бантыст дзӕвгар арӕзтадон куыстытӕ бакӕнын, ныккалдтой дзы хуырдур ӕмӕ сымраст кодтой. Ацы бонты та фӕнд кӕнынц асфальт ӕрӕвӕрынмӕ. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕм дӕргъвӕтин рӕстӕг нӕ уыд ӕмбӕлон фӕндаг, уӕлдай зындзинӕдтӕ та ӕвзӕрстой ӕвзӕр боныгъӕдты. Ацы фӕндаг иу кӕны авд хъӕуы. Стыр бузныг уыд Кеорозын, цымӕг-иу нӕм ӕрсӕуӕн нӕ уыди, дыууӕ машинӕйы фӕд-фӕдыл носыд стохӕм ӕвзӕр фӕндаг нӕм уыди. Например, мӕнӕ мӕ лӕппуйы тыххӕй нӕ сыдис, ма фӕндаг ӕвзӕр у мӕ машинӕ ныцъӕлуджени. Асфальт нын уыди нӕуи, фӕлӕ джы стыр машинӕтӕ сыдысты, сыдӕртӕ ластон сте уш асфальт седис мӕ апалер нӕм фыццаг хӕстӕй фӕстӕмӕ тынг ӕвзӕр фӕндаг. Даже ма ёз хъуыды кодтон, алкуыдӕм дӕр аразынч фӕндаг, мам куы хъанай сӕрджытӕй, ам дӕр Бахъоты хъӕу дӕр, Зиулеты дӕр. Берын саразут мӕ стыр бузныг хицауадӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр. Социалон хызӕгты фыст цыд, ома фӕстаг рӕстӕджы Едысы дон лабораторион сгӕрст нӕ цӕуы. Уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла бацыд паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалмӕ. Федта горӕтмӕ цы дон цӕуы, уый гъӕд куыд бӕрӕггонд цӕуы, уый. Бирӕтӕ социалон хызӕгты фыссынц, ома фӕстаг рӕстӕджы Едысы дон лабораторион басгӕрст нӕ рацӕуы ӕмӕ афтӕмӕй нуазӕм. Нӕ исӕн къорд бацыд паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалмӕ ӕмӕ нын уым куыд радзырдтой, афтӕмӕй интернет-хызӕгты цы дам-думтӕ фыссынц, уыдон раст не сты. Водоканалы лабораторийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ хӕсгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, горӕты алы районӕй ӕрвылбон дӕр ӕрбахӕссынц доны пробӕтӕ ӕмӕ сӕ басгарынц. Работы по анализу воды у нас проводятся в полном объеме, как и проводились. И ни дня у нас простоя не было, ну, естественно, кроме субботы и воскресенья. А так все анализы в полном объеме ведутся также. То есть у нас есть пробоотборщики, которые каждый день приносят нам воду. С разных улиц у нас график есть специальный. По этому графику каждый день приносятся с разных улиц вода. И мы проводим исследование воды, то есть химический анализ воды и у нас еще бактериологический. Водоканалы лабораторийы ис дыууӕ хайады: химикон ӕмӕ бактериологон. Сӕ кусджытӕ нын фенын кодтой, горӕтмӕ цы нуазыны дон цӕуы, уымӕн йӕ гъӕд куыд бӕрӕг кӕнынц, уый. Химикон лабораторийы бӕрӕг кӕнынц нуазыны доны хлоры ӕмвӕзад цас у, афтӕ ма микробиологи ӕмӕ ӕзмӕст у ӕви нӕ, уыдӕттӕ. Бактериологон хайады та лаборанттӕ бӕрӕг кӕнынц, цӕмӕй доны ма фӕзына афтӕ хуыйнӕг кишечная палочка. Мы сейчас пропускаем воду через фильтры, и потом эти фильтры мы сажаем в среды и в термостате при температуре 37 градусов до второго дня мы делаем посев. Ну, если на второй день там бывает что-нибудь, в смысле вырастает там металлические, там цвета металлического, там наросты бывают всякие, то значит кишечная палочка у нас присутствует. Цӕридты Илонайы ныхӕстӕм гӕсгӕ горӕтмӕ цы дон цӕуы, у сыгъдӕг ӕмӕ ӕдас. Вода у нас сейчас чистая, у нас сейчас кишечной палочки не присутствует в воде, так как хлорирует хорошо воду. Проверяем еще pH раствор водный, этот pH воды, водородный показатель воды. Он у нас в пределах нормы, то есть в Санпином представлено 6, от 6 до 9, у нас бывает 7,1, 7,2. То есть в зависимости от того, сколько примесей и в какую сторону бывает там, если там больше 7, то это щелочность большая, то есть меньше 7, тогда это кислотность большая. То есть и в том, и в другом случае, если бывает или большая щелочность и большая кислотность воды, то это тоже вредно для здоровья. Едысы дон дезинфекцигонд цӕуы хлорӕй, ис лӕмбынӕг хъусдарды бын. Кӕнынц ыл цас ӕмбӕлы ӕмӕ адӕймаджы организмӕн зиан цы дозӕ нӕ кӕны, уыйас. Озӕм ортӕ усе бокъӕмидӕгмӕ сызмӕнтӕн байдӕм донимӕ, цӕмӕй бота иу кӕна. Стӕй уырдыгӕй хъуамӕ иу доза рауадзай мӕнӕ стырмӕ. Уый хъуамӕ боййаг кӕнай. Уый змӕнтгӕ кӕнын байдайы. Стӕй уырдыгӕй росӕн байдайынц мӕнӕ фысӕн. Фысӕн боксӕ хуыйнынц уыдон. Фысӕн боксӕм росӕн байдайынц ӕмӕ сӕ баиу кӕнӕм, боййаг сӕ кӕнӕм. Мӕ хъуамӕ фӕфыссой сӕ согъосмӕ рдӕг. Ӕвӕддӕн байдайӕм уже донмӕ, цӕмӕй змӕнтӕмӕ бассейнтӕм сӕуа. Уый дӕр хъуамӕ фӕсӕуа сӕ согъосмӕ рдӕг. Нӕхъӕн объемы. Осторожен байдайӕм донмӕ, готовый сӕ нӕ дон. Фильтртӕ рацӕуыны фӕстӕ дон ӕмбырд кӕны сӕрмагонд резервуарты, уый фӕстӕ цӕуы сӕрмагонд станцӕмӕ ӕмӕ уырдыгӕй та доны хӕтӕлтӕм. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. 25 октябры Паддзахадон драмон театр гастрольты цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы цалдӕр горӕтмӕ. Ацы бадзырд ӕххӕст цӕуы культурон программӕйы фӕлгӕтты культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Паддзахадон драмон театры артисттӕ сӕ аивад ӕвдисдзысты Ярославль, Липецк ӕмӕ Воронежы горӕтты цӕрджытӕн. Гастролон туры фӕлгӕтты равдисдзысты дыууӕ спектаклы. Иумиагӕй гастрольтӕ ӕххӕст цӕуынц Уӕрӕсейы культурӕйы министрады ӕххуысӕй. Гастрольты сӕгъӕм гастрольты Уӕрӕсмӕ, кӕд уым сарӕзта культурӕйы министрад, Уӕрӕсейы культурӕйы министрад, нӕхи культурӕйы министрады бардзырдмӕ гӕсгӕ. Хӕссӕм дыууӕ спектаклы, иу Коста спектакль, цӕмӕй Уӕрӕсе адӕмы базонгӕ кӕнӕм Коста чи уыди, махӕн цы уыди, ӕмӕ хӕссӕм спектакль Антигона. Майрӕмбоны комкоммӕ эфиры уазӕг уыдзӕн горӕт Къуайсайы мэр Бӕззаты Геннадий. Уымӕ фарстатӕ раттӕн ис мӕнӕ ахӕм номыртыл бадзургӕ: 809 30. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 3. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 17 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.